Sabbāgarūrahuka āpattiyo ārocevi. Ahaṃ bhante saṅghahulā nānāvatthukāyo āpattiyo āpajjitā tumhamūle paṭiggahesemi. Passati odotā āpattiyo. Ukāsa āma bhante passāmi. Āyatiṃ āvuso saṃvarāyāti. Sādhu suṭṭhu bhante saṃvarissāmi. Dutiyampi sādhu suṭṭhu bhante saṃvarissāmi. Tatiyampi sādhu suṭṭhu bhante saṃvarissāmi. Na punevaṃ karissāmi. Na punevaṃ bhāsissāmi. Na punevaṃ cintayissāmi. Sabbattha āpattiyo rocemi, sabbattha āpattiyo rocemi, sabbattha āpattiyo ārocemi, sabbagarūrahuka āpattiyo ārocemi, sabbagarūrahuka āpattiyo ārocemi, sabbagarūrahuka āpattiyo ārocemi. Ahaṃ āvuso sabbahulā nānāvatthukāyo āpattiyo āpajjitā tumhamūle paṭiddesemi. Ukāsa passatha bhante tā āpattiyo. Āma āvuso passāmi. Āyatiṃ bhante saṃvareyyattha. Sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Dutiyampi sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Tatiyampi sādhu suṭṭhu āvuso saṃvarissāmi. Na punevaṃ karissāmi. Na punevaṃ bhāsissāmi. Na punevaṃ cintayissāmi. กราบลง ต่อไปก็จะได้ทำวัตรเช้าพร้อมกันครับ คำว่าโยโสน่ะ โส โสเนี่ยยาวๆ โยก็ยาว Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi atthikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. กราบ Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. บ่มีติ Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. กราบ Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. ว่าเต็มเสียง Saṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. ว่าเต็มเสียงเลย ว่ามันได้ สิได้เทวดาสิได้ยิน สุดท้ายแล้วตั้งใจดี Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho sucitto karuṇāmahantaho ไปทีละแถว Yoccantasukhāparayāṇalocano lokassa pāpūpakilesaghātako vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo dīpo viya tassa satthuno. Yo bhedabhinnako lokuttaro yo ca tadatthadīpano. Vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito. Yo diṭṭhasanto sugatānubodhako. Lolappahīno ariyo sumedhaso. Vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ. Vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ. Puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā. Mā hontu tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho. Dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ. Paridevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ. Rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dhāramāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇā mahājātiyā jarāmaraṇena paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Dukkhotiṇṇā dukkhaparetā appevanā imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. ว่าจะสาจะไว้ถึงอักขระ